Pada tahun 1948, langkah kaki ramalan mulai menerangi cahaya kebenaran sekali lagi di dunia yang telah menjadi gelap sejak kebenaran hilang. Menurut ramalan 40 tahun pemerintahan Raja Daud, pelayanan 37 tahun yang Yesus tinggalkan pada kedatangannya, yang pertama akhirnya bermula. Namun, ladang Injil yang kebenaran perlu dipulihkan. Ialah tanah berbatu yang tiada sebutir rumput pun dapat tumbuh. Eksploitasi dan penindasan teruk dari zaman pendudukan Jepun. Ini membawa seluruh negara berperang dan membuatkan orang mengerang dan hidup susah. Kristus Ansang Hong yang juga hidup pada zaman ini tidak dapat mengelakkan kemiskinan dan kelaparan yang melampau. Walaupun di tengah-tengah kesakitan yang melintasi hidup dan mati, Kristus Ansang Hong lebih menghargai hukum kehidupan dan memberitakan Injil daripada nyawanya sendiri. Iman kita tidak boleh menyerah kepada maut. Untuk menang, kita tidak harus tunduk kepada kehidupan ini. Di tengah-tengah perang Korea, saya tidak mengalah walaupun menghadapi kematian berdekatan pergunungan Yangsan. Saya tidak pernah menajiskan hari Sabat kerana kerja. Saya tidak mengambil berat nyawaku untuk memberitakan Injil. Pada masa yang gelap dan sukar ini, Kristus Ansang Hong perlu meletakkan dasar Injil. Kehidupan fizikalnya ialah kemiskinan. Walaupun begitu, dia membelanjakan semua uangnya untuk Injil. Sebenarnya, ada banyak hari dia tidak makan. Dia berpuasa dan berdoa berkali-kali untuk keselamatan dunia, walaupun dalam kesakitan kematian yang teruk. Malam yang gelap gulita di pergunungan. Kesejukan yang menusuk ke tulang, ketakutan terhadap malam, kehausan dan kelaparan yang melampau. Walaupun kesakitan maut menusuk tubuhnya, dia tidak berhenti berdoa semasa berpuasa. Dia berasa sedih dan kesian terhadap dunia yang tidak mengetahui kebenaran. Seluruh badannya hancur kerana kerja keras untuk menyampaikan mesej keselamatan ke hujung bumi. Semua parut dan lukanya menimbun di kedua-dua bahunya dan menjadi keras seperti batu. 어느 해 여름에 아버지 모시고 전도를 갔다가 교회로 돌아왔는데 겉옷을 벗으시는데 목 뒤를 보니까 목 뒤에 이 두툼한 손등만한 이런 부분이 부어 있는 것을 발견하게 되었습니다. 그래서 아버지께 아버지 뒤에 목이 많이 부으신 것 같습니다 하고 제가 말씀을 드렸죠. 그랬더니 아버지께서 그냥 웃기만 하시더라고요. 그래서 이제 나중에 이제 말씀을 이렇게 듣고 보니까 돌짐 같은 거 이렇게 나르실 때 두 사람이 이제 목도라는 걸 합니다. 그것을 이제 그 목 뒤로 해가지고 이제 두 사람이 같이 짊어지다 보니까 그 스치는 부위에 굳은 살이 손등만한 굳은 살이 이제 박이셨더라고요. 그 뒤에 부으셨습니다 하고 말씀을 드렸을 때 아버지께서는 그것이 부은 게 아니고 굳은 살이고 그것이 또 훈장이라고 이렇게 또 말씀을 주셨습니다. Walaupun dagingnya terkoyak, Kristus Ansang Hong bersenyum dan berkata, "Itu pingatku untuk Injil." Berapa lamakah kulit kamu mesti ditumbuk dan dihancurkan untuk membentuk kapalan sebesar belakang tangan?
Kapalan itu membuktikan ribut perjuangan kehidupan yang mesti dia tahan. Dengan upah kerja kerasnya, dia membeli pena dan buku nota untuk menulis buku kebenaran kehidupan. Dia juga menyediakan perbelanjaan penginjilan untuk mencari semua anaknya di kawasan terpencil di hujung bumi. Dia berjaga sepanjang malam dan menulis buku-buku kebenaran di bawah pelita yang malap. Dia menekan setiap muka surat ramalan dengan hati yang penuh dengan kasih dan kesedihan terhadap anak-anaknya yang hilang. Oleh itu, betapa banyaknya usaha Tuhan untuk menyelamatkan kita. Kita perlu memikirkan ini dengan mendalam. Tuhan melakukan apa sahaja untuk memberikan pengajaran yang praktikal kepada kita. 영광 받으셔야 될 하나님께서 이렇게까지 참 고생을 하셨구나 하는 생각을 하니까 그렇게 노동해서 번 돈으로 교회를 꾸려오시고 책자 쓰시고 이렇게 해서 오늘에 또 우리를 구원의 길로 인도를 하셨구나 생각하니까 마음이 굉장히 좀 울컥하는 어떤 그 내용도 있었고 마음이 굉장히 참 짠했습니다. Bukan karena Kristus Ansang Hong tidak berpendidikan, dia menjalani kehidupan yang begitu sukar. Untuk memberikan teladan memelihara hari Sabat dalam apa jua keadaan, dan menyediakan perbelanjaan untuk mencari anak-anaknya yang hilang, dia mengambil kerja yang bahaya dan kasar. Tetapi dia diolok-olokan, dihina dan dielakkan oleh orang lain. Hanya kerja yang paling sukar di dunia yang tinggal untuk Kristus Ansang Hong. Walaupun dia tidak mempunyai pakaian dan sentiasa berada dalam kelaparan, Bapa tidak menyisihkan apa-apapun untuk anak-anaknya. Kekuatan untuk dia kekal menahan jalan kematian yang berduri adalah anak-anaknya. Kristus Ansang Hong mengistiharkan perjanjian baru sepanjang hidupnya untuk anak-anaknya dan memulihkan semua perayaan kehidupan yang berharga. Dan pada tahun ke-37, pada akhir misinya semasa kedatangannya yang kedua, dia sudah pun membuktikan melalui media bahwa dia akan pergi selepas menyelesaikan ramalan 40 tahun takhta Daud. Yesus yang datang buat kali kedua harus datang ke bumi secara rahasia dan meninggal dunia selepas memberitakan Injil selama 37 tahun. Dia memberitahu murid-muridnya terlebih dahulu bahwa dia akan pergi tidak lama lagi. Dan dia diam-diam membiarkan mereka menyediakan jalan untuk Injil. 다녀가시는데 그 모습이 여느 때와는 완전히 좀 많이 달랐습니다. 굉장히 많은 어떤 그 근심과 걱정, 또 앞으로 어떤 교회에 대한 어떤 그 염려에 마치 십자가를 내일 지셔야 되는 어떤 전날 밤의 어떤 그 예수님의 그 모습처럼 그렇게 어느 때 보더라도 아버지께서는 늘 참 편하시고 온화하시고 다정다감하신데 그날만큼은 너무 이렇게 말씀도 없으시고 근데 이제 아버지께서 내가 두 팔 두 다리를 다 못 써도 끝까지 믿음을 저버리지 않고 따를 수 있겠느냐 이렇게 말씀을 주셔서 저는 이제 복음을 하면서 아버지의 그런 어떤 그 질문을 또 처음 이렇게 당하다가 보니까 굉장히 놀랐습니다. 다시 말해서 육체의 어떤 그 올리우실 것을 미리 이제 그 말씀을 하시는데도 그걸 이제 빨리 캐치를 이제 못했던 겁니다. 이제 끝까지 따르겠습니다 하고 어떤 상황이 되더라도 어디로 인도하시든지 이제까지 우리가 배운 것이 가르침 받은 것이 그것인데 어디로 인도하시든지 따라야 되지 않겠습니까 하고 그 말씀을 하시니까 고개를 끄덕끄덕 하시더라고요. Kristus Ansang Hong memulihkan kebenaran kehidupan yang telah dimusnahkan semasa pelayanannya selama 37 tahun.
Dia mengajarkan cahaya kebenaran perjanjian baru dengan kasih dan pengabdian yang berterusan. Bahkan pada ketika ini pun, cahaya kehidupan ini masih menerangi dan menyelamatkan seluruh dunia.